Bonjour les amis, je pense et j'espère que vous êtes en très bonne santé. Donc, s'il vous plaît, on va enchaîner. La dernière séance, on a discuté comment se forment les deux gamètes, comment se forme le gamète mâle et comment se forme le gamète femelle. On a déduit que la formation des gamètes se fait suivant une division qui s'appelle la méiose. Pourquoi? Parce que la méiose, c'est grâce à la méiose que la cellule était 2N, يعني diploïde, ورجعت لينا haploïde N. باش من يكون le gamète mâle N avec le gamète femelle N, N avec N, pardon, ça va donner un nouveau 2N. On va continuer maintenant. Maintenant, les gamètes, ils sont formés. Ils vont se féconder pour nous donner l'œuf. باش يعطيونينا البيضة. باش يعطيونينا البيضة ومن بعد تعطينا la graine. Sauf que ce phénomène va se faire suivant plusieurs étapes. Par exemple, la première des choses qu'on va discuter, la pollinisation et la formation de la graine. La pollinisation, il y a la première étape, la formation de la graine, il y a la dernière étape. La première étape, la pollinisation. Alors un petit rappel, ça c'est une fleur bien sûr, ça c'est le lantère. Voilà, au niveau de lantère, on a les grains de pollen, et ça c'est le pistil. Au niveau du pistil, كاين l'ovule. Alors les grains de pollen اللي كاينين هنا غادي يكون فيهم le gamète mâle سميناه le spermatozoïde, عنده سمية أخرى غادي نشوفوها في هذا l'exposé. L'ovule فيها le gamète femelle بالضبط فين؟ كاين في le sac embryonnaire اللي سميناها l'osphère. Alors la première des choses, le grain de pollen اللي راه هنا وراه هنا وراه هنا من بعد ما غادي توقع لا ديسونس الانفجار ديال les anthères, les grains de pollen خصهم يطيحوا هنا. شكون اللي كيجيبهم هنا؟ Déjà le phénomène ديال le déplacement. Alors le déplacement des grains de pollen vers le stigmate, هذه كيتسمى la pollinisation. هذه هي la pollinisation. C'est-à-dire comment se fait que les grains de pollen vont être transformés ici. Déjà ça dépend. هنا الحالة الأولى. Comme vous l'avez remarqué, la graine, elle est bisexuée. Qu'est-ce que ça veut dire bisexuée? Elle est mâle et femelle à la fois. C'est-à-dire, est-ce qu'elle a besoin d'une autre fleur pour se féconder? Non. تقدر هذه دير الإخصاب براسها، راسها براسها. داكشي علاش هنا نقدروا نهضروا على ce qu'on appelle l'autopollinisation. Qu'est-ce que ça veut dire l'autopollinisation? C'est-à-dire la fleur, pardon, se pollinise elle-même. Au contraire, il y a كانت هذه une fleur femelle ou une autre fleur mâle. Bien sûr, خصهم بجوج بهم يكوبيريو، يعني la femelle, le mâle pardon, la fleur mâle تعطي les grains de pollen وخاصنا شي حاجة X تجيب دوك les grains de pollen وتحطهم لينا في la fleur femelle. هنا العكس ديال l'autopollinisation كتسمى la pollinisation croisée. croisée يعني كنحتاج جوج ديال les fleurs. Ou bien le mot technique c'est allopollinisation. C'est écrit dans ce qu'on va voir vers la suite. C'est bon? Alors d'abord, شكون اللي كيجيب لنا les grains de pollen هنا؟ كاين plusieurs agents كنسميوهم déjà agents pollinisateurs. Par exemple, il y a le vent، الريح. هذا الوردة إلا بقات غير كتحرك بسبب الريح les grains de pollen غيطيحوا هنا. كاين les animaux et plus précisément les insectes. من كتجي النحلة هنا، النحلة شكون اللي كيجيبها الوردة؟ Elle est attirée par la couleur. كتجي هنايا كتحط هنا باغ اكزومبل كتقلب على لو نيكتار على الرحيق، من كتبقى تنقز منا لهنا منا لهنا كيلصقوا في رجليها لي غران دو بولان، وإلا مشات تحطت هنا ها هما لي غران دو بولان غادي يوصلوا لو ستيغمات، ولي ستيغمات ديجا فيه واحد لاكول، يعني غير كتلصق فيه لي غران دو بولان سي بون كتشد فيه سي بون. وبيان سور الا كانت لا بلونت اكواتيك كتعيش في الماء، شكون هو لاجون برينسيبال بولينيزاتور؟ غادي يكون هو لو. الماء هو اللي غادي يكون كيدوز لينا لي غران دو بولان. Alors on continue. Vous avez mis alors كتبتو grand 2 petit 1 à la ligne. La pollinisation est le processus par lequel les grains de pollen sont déposés aussi bien sur les stigmates de la même fleur. Bien sûr ما نقدروش نتخيلوا pollinisation ما بين جوج ديال لي plantes qui sont différentes، خاصهم ينتميو لنفس النوع. D'une autre fleur de la même plante ou d'une fleur d'une autre plante. C'est-à-dire يقدر نفس الشجرة دير لا بولينيزاسيون في حالة ما إلا كان فيها لو مال لي فيميل، وإلا كانوا باغ اكزومبل شجرة مال وشجرة فيميل، في هذه الحالة خصنا بجوج شجرات بجوج بهم يتدخلوا. علاش؟ حيت المال غادي يصاوب الشجرة اللي فيها لورغان مال غادي تصاوب فيها لي غران دو بولا، ولا غبغ اللي فيها لي زورغان باردون فيميل تما اللي غادي يمشيو لي غران دو بولا. Permettant ainsi la fécondation. La fécondation هي الإخصاب. C'est bon? علاش لو غران دو بولان اصلا كيخصو يمشي لو بيستيل باش يقلب على لا fécondation. Les mécanismes de la pollinisation diffèrent selon les espèces de la plante. Les agents de pollinisation sont l'eau, le vent, les animaux et en particulier les insectes. هما اللي يقدروا يهزوا لينا les grains de pollen. C'est bon?
Les animaux sont attirés notamment par les couleurs des fleurs, leur odeur ou le nectar, surtout le nectar pour les insectes, rahiq. Le pollen s'accroche donc à leur corps et peuvent être ainsi transportés sur d'autres fleurs. يعني من كيلصق les grains de pollen في le corps في الأجسام ديال دوك الحشرات يقدر ينتقل من وردة لوردة. C'est bon? Parlons maintenant des types de pollinisation. La pollinisation peut se réaliser de différentes façons selon que les fleurs sont unisexuées ou bien bisexuées. Par exemple, le premier cas, lorsque les fleurs sont bisexuées, on parle de l'autopollinisation. يعني كتلقح راسها براسها. نسيت ما قلت لكمش بالعربية la pollinisation هي التلقيح. C'est bon? ما نخلطوش بيان سور مع التلقيح المناعتي. من كنديروا التلقيح باش نعطيو لو كور ديالنا مناعه ضد مثلا البكتيريا. هذاك التلقيح حاجه اخرى. هنا كنهضروا على التلقيح ديال الازهار. Alors la pollinisation directe, c'est-à-dire transport des grains de pollen de l'anther d'une fleur sur le stigmate de la même fleur. علاش؟ حيت la fleur il est bisexué. D'abord le deuxième cas. Mais certaines caractéristiques permettent de favoriser l'allopollinisation, l'ex de l'autopollinisation, la pollinisation croisée, le transport de pollen vers une autre fleur de la même espèce, surtout focage, les fleurs lorsqu'ils sont unisexués. يعني كيجيو les grains de pollen من la fleur mâle وكيتحطوا فوق le stigmate ديال la fleur femelle, subiront obligatoirement une pollinisation croisée. C'est bon? Alors, on va passer maintenant à un phénomène très très important qui حنا كنعرفوا la fécondation. ولكن علاش تسمات دوبل غادي نصوتيو هذا لو مو من بعد وغادي تجي تفهموا من جات هذه دوبل fécondation. ولكن la fécondation هي الإخصاب. علاش تسمات دوبل fécondation? Pour ce faire, je vous propose la première étude de 1 à la ligne, germination du grain de pollen. Qu'est-ce que ça veut dire germiner? Germiner c'est croître, نمو ولا الإنبات بالضبط. المصطلح الدقيق في العربية هو الإنبات يعني la croissance en quelque sorte. Les grains de pollen. Alors نعاودوا دابا les grains de pollen وقعت لهم pollinisation يعني جابهم الريح مثلا ولا لي زانسيكت وفين حطهم فوق لو ستيغمات. دابا هما فوق لو ستيغمات اش غيوقع لهم؟ Je vous propose à la ligne petit a une donnée expérimentale numéro 1. Une expérience هي هذه. دونك هذه راها بلا ما تكتبوها عندكم في لا بلونش. غتخليو لها تقريبا هكا 13 سنتيمتر نو 7 سنتيمتر باردون هكا. خلي لها هكا 7 سنتيمتر وهكا راه فيها 13 ونص. جو في لير دون اون بواط دو بيتري. علبه بيتري كتعرفوها، واحد العلبه ديال الزجاج كنديروا فيها اكسبيريونس هي هذه. On prépare une solution de gélatine sucrée. Gélatine هو واحد الجيل يعني تالك تزعزعت هاد البواطه ما غاديش يتزلعوا لي كونستيتيون. يعني la gélatine c'est un gel qui va permettre de fixer les constituants. Sucré c'est-à-dire فيه les éléments nutritifs, فيه le sucre. Avec une portion d'un stigmate d'une fleur. يعني درنا bien sûr الفرق ما بين هذه وهذه اسمه هذه لا بواط دو بيتري شفناها من الفوق وهذه شفناها من الجنب. Regardez اسمه درنا au centre. هذا اسمه غادي يكون لو ستيغمات ياك ستيغمات ديال الفلور. عارفين شنو هو ستيغمات؟ هو لا بارتي الفوقانيه ديال البيستي ديال المدقه. Puis on fait disperser une petite quantité de grains de pollen de la même fleur dans la boîte. يعني من بعد ما حطينا لو ستيغمات شدينا لي grains de pollen وبقينا كندردروهم هنايا زلعناهم الفوق. بيان سور غادي يطيحوا هنايا. اش غيوقع لهم من بعد نكملوا. On laisse notre préparation dans un milieu convenable sous une température de 20 degrés Celsius. C'est bon? Après 2 jours, on observe sous la loupe binoculaire. Les résultats obtenus sont schématisés dans la figure 7. C'est bon? La figure 7 هي هذه حتى هي داخله في l'exercice. قلت لكم شحال تخليو. Alors نبداو بعدا بلا ليجوند. رقم 1 هما هاد النقيطات الصغيورين يعني هما لي غران دو بولان. C'est bon? رقم 2 هو هذا اللي بالخضر في الوسط هذا هو لو ستيغمات. C'est bon? رقم 3 هي اللي سميناها لا بواط دو بيتري هي اللي فيها لي زيليمون نوتريتيف الماكله. هي دابا اش وقع من بعد؟ ريغاردي من حنايا دردرنا لي غران دو بولان هنايا. شوف شنو وقع لهم ابري 2 جور. كاسكو فو ريماركي؟ ريغاردي بريسك تو لي غران دو بولان بريسك تو ماشي كاملين. ils ont commencé à construire un tube. بداو كيصاوبوا واحد لو تيوب. وشوفوا داك لو تيوب il est orienté vers quoi؟ موجه بالضبط في اتجاه ستيغمات. علاش ما موجهش منا ولا منا؟ ça veut dire que le stigmate il les attire. كي دارت اتيراتهم ضروري راها فرزت شي ماده ياك وهذيك الماده هي اللي جذبت لي غران دو بولان.
سي بون بقات كتجبدهم ما تحركوش لي غران دو بولان بقاو في بلاصتهم غير هما سمو داروا صاوبوا لينا سكون نابيل ان تube polénique رقم 4 la formation de tube polénique. Alors après avoir laissé de place pour l'exercice, vous mettez corrigé, vous avez une seule question. On remarque que les grains de pollen créent des tubes orientés vers le stigmate. Vous êtes d'accord? En présence de l'eau et de la matière nutritive. يعني ديك لا boîte de pétri اللي استعملناها درنا فيها مواد القيت سمو دار لو غران دو بولان بدا كياكلهم ومن بقى كيشرب الماء وبدا كياكل لا ماتيير نوتريتيف بقى كيصاوب واحد لو تيوب بقى كيتجبد en direction de stigmate. On dit que le grain de pollen a germiné نبات يعني كبر. On en déduit que le stigmate produit une matière chimique qui est responsable de l'orientation des tubes appelés tubes polliniques. يعني c'est-à-dire que le stigmate il a synthétisé une substance صاوب لينا واحد المادة اللي qui a attiré جذبت لينا le grain de pollen. Voilà, c'est le phénomène du chimiotactisme. العربية هذا كيسميوه الانجذاب الكيميائي بحال شي حيوان كيجذب واحد الحيوان غير بشي مادة كيميائية كيفرز واحد المادة كيميائية وكيبقى داك الحيوان يشمها وكيتبعها كما كيديروا النمل باغ اكزومبل من كيخرج من الغار ديالو كيدير يعرف الطريق باش يولي لان اللحظه اللي خرج منها من الغار ديالو بقى كيفرز واحد الماده كيميائيه وفي الروتور باش يرجع كيبقى كيشم غير ديك الماده حتى كيوصل للبلاصه اللي خرج منها. سي بون اون كونتينيو. Petit A, exercice. Petit B, la germination du grain de pollen. On va essayer maintenant de donner quelques détails. La figure 8 représente les variations que subit le grain de pollen sur le stigmate. Alors, le grain de pollen bien sûr هو هذا سبق لينا شفناه في واحد لا فيغور لا ميم فيغور كاع الا عقلتو قلنا فيه لانتين ليكزين هادو سميناهم لي بور ياك هاد الكبيره هادي il s'agit de quelle cellule c'est la cellule végétative ها هي رقم واحد وهاد الصغيره هادي c'est une autre cellule اللي كتسمى une cellule génératrice. لاحظوا سمو بدا كيوقع منا هادوك لي بور بداو كيخرج منهم واحد شويه من السيتوبلازم وهذاك الشويه ديال السيتوبلازم غوغاردي اسمو راه واقع له زايدو كيتجبد باش يصاوب لينا لو تيوب بولينيك. شكون اللي خرج الاول مع داك لو تيوب؟ خرجت هادي. شكون هادي لو نوايو ديال لا سيلول فيجيتاتيف هي رقم 3. سي بون. Alors regardez le noyau de la cellule végétative هو اللي كيخرج الاول حيت il joue un rôle très important. C'est lui qui va diriger le tube. هو اللي كيعطي لا ديريكسيون ديال لو تيوب يعني لو تيوب كيبقى غير تابعو. سي بون. من بعد شكون اللي خرج من مورا لو نوايو؟ خرجت لا سيلول فيجيتاتيف. ريغاردي لي تيلمون دو بوتي تاي. سمو وقع لها هنا. ريغاردي قارن شوف كي كانت شوف كي راها دير هنايا. Elle est en train de se diviser. Très bien. Alors puisqu'il est en train de se diviser, il se divise en deux, donc c'est une mitose. Alors تقسمت على جوج ديال لي سيلول. شكون هما هاد جوج لي سيلول؟ هما بيت القصيد. deux entérozoïdes اللي كيتسموا اوسي سبرماتوزويد c'est-à-dire les gamètes mâles هادو امشاج ذكريه جوج عندي جوج عرفتوا دابا علاش تسمات دوبل فيكونداسيون يعني انا ما غاديش تكون عندي غير فيكونداسيون وحده غيكونوا عندي جوج باش عرفتها حيت عندي جوج ديال لي سبرماتوزويد صافي غادي نشوفوها tout à l'heure en détail. رقم 6 regardez شكون هادي قلنا c'est le noyau de la cellule végétative. regardez اسمو وقع له هنا il est en train de se dégénérer. C'est quoi dégénérer? C'est-à-dire il se fragmente راه كيتعرض للانحلال. علاش؟ حيت سالات لا فونكسيون ديالو سالا. C'est bon? Alors هادو هما les étapes de la formation ديال le tube pollinique. On va dire que ou bien le réussir غادي نقراوه tout à l'heure. Quand le grain de pollen se dépose sur le stigmate, il adhère à ce dernier كيلصق في le stigmate. علاش؟ حيت ديجا قلت لكم le stigmate فيه واحد الكولا et germine en produisant le tube pollinique à l'aide du noyau végétatif qui occupe la partie frontale du tube. Qu'est-ce que ça veut dire occupe la partie frontale? C'est-à-dire que c'est elle qui va sortir en premier. C'est lui, pardon, le noyau, c'est lui qui va sortir en premier. Et qui va ultérieurement se dégénérer, qui est le noyau végétatif. شكون اللي خرج من بعد le noyau végétatif? La cellule génératrice N se divise par mitose et donne deux spermatozoïdes appelés aussi entérozoïdes. Est-ce que c'est clair? Le tube pollinique s'allonge à travers le pistil et absorbe l'eau qui se trouve dans le stigmate. Bien sûr, كي دار le tube pollinique بدا كيتجبد وكيكبر كيمتص الماء والمواد الغذائيه اللي كاينين في لو بيستيل. alors مادام كيبقى كيمتصهم كيتنفخ كيبقى يطوال فين راه ماشي؟ il va en direction de l'ovule. Alors, qui se trouve dans le stigmate jusqu'à atteindre l'ovaire qui contient l'ovule.
Alors, si vous n'avez pas bien compris, j'explique dans une autre figure. Alors, le stigmate هو هذا سميناه لو ستيل، هذا اللي بالخضر ماشي اللي بالصفر، وهذا كامل سميناه لوفير. Regardez l'ovaire à l'intérieur سمو فيه l'ovule، والovule à l'intérieur سمو فيها هذه سميناها لو ساك امبريونير. عقلتوا فيه 8 ديال لي سيلول، نويو بولير، اوسفير، سينرجي، دي انسي دو سويت. لو غران دو بولين من تحط هنا شنو بدا كيدير؟ Regardez، elle est en train de former le tube pollinique. شكون اللي خرج في الاول؟ واخا ما بايناش هنايا، خرجت النويو. شكون تبعها لا سيلول جينيراتريس، ولكن هنا اصلا سمو راه واقع لها، تعرضت للتفتت وتحللات لدو سبرماتوزويد، تقسمات بالضبط. فين غيمشي هذا لو تيب بولينيك؟ اجيو نكملو. غادي يبقى هابط فين غادي يمشي؟ غادي يمشي لوفيول، غادي يدوز منه ويدخل منه. وكي غيدير يدخل لوفيول لوسفير، ها هي غادي يجي هابط منه ويدخل مع هاد البويبه الصغيره اللي سمينا هذيك الحصه ميكروبيل. من غيدخل منه؟ شنو هي لوسفير؟ هي غاميت فيميل، هو اصلا راه جايب معاه لي غاميت مال، يعني نقدروا نهضروا على سكون نابيل لا فيكونداسيون. سي بون. الوغ دابا عاد نهضروا على لا دوبل فيكونداسيون. نقسموا الفيديو باش ما تكونش لا طاي ديالو كبيره. نشوفكم في لا بارتي 2.